There once was a ship that put to sea. The name of the ship was a Billy of Tea. The winds blew up her bow, up down, oh below my bully boys blow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Wel, prawn da bawb. Croeso Wow. I drydedd sesiwn ehangu gorwelion Sêr Seibr. Prawn da, Meredydd, beth ti'n meddwl o'r rheina? Sa'n gwybod beth i weid. Mae eisiau fi gael gwersi yn y cwpl o bobl yma, achos maen nhw'n tipyn gwech na fe nes i. Mae reina yn anhygoel. Waw, llongyfarchiadau enfawr i chi, a fi'n siŵr bod lot fwy o enghreifftiau i gael. Fyd, os naw na'r ddoi ni wedi gweld, waw, ardderchog gwych. Ti'n iawn, diolch yn fawr iawn I ddysgwyr blwyddyn 5 a 6 Ysgol Llandygau am ei gwaith arbennig yn dilyn yn sesiwn ni gyntaf gyda tîm Meredydd a diolch I Miss Hughes am rannu am ffordd wych o ddechrau yn sesiwn nesaf. Siwan o ysgol ydw I a fel chi'n gwybod Meredydd o Adobe sydd gyda ni prynhawn yma. Ges I sawl neges ar ôl yn sesiwn dwytha ni Meredydd yn nodi faint oedd y dysgwyr wedi mwynhau a bod yn dysgwyr yn gyffroes I ddangos I weddill y dosbarth wedyn beth nhw wedi dysgu. Felly cofiwch rannu eich lluniau gyda ni a rhowch wybod shwt mae'n mynd ar ôl yn sesiwn ni heddi, ynddo fe Meredydd? Bendant, pressure's on na. Mae eisiau bod hon I fod yn un cystal a credu dal ni wedi gorffen gyda'r animeiddio na. Ar y nodyn na, Meredydd, na I just glwyddo I ti. Diolch I ti. Right, wel, o'n i'n meddwl y sesiwn heddi I ni edrych ar rhywbeth hollol wahanol ni chi'n neud Express. Oedd y sesiwn gyntaf na wir yn pwyso mewn I falle'r pethau mwyaf creadigol I ni'n gallu neud ar Express. Chymod, yr arlunio a'r animeiddio, a bendigedig gweld beth chi wedi neud fyna gyda hwnna. Ond hefyd, mae Express rhywbeth ni'n cyd-defnyddio ar gyfer gwaith a tasgau a gweithgareddau mwy dydd I ddydd hefyd. A ni'n mynd I edrych ar ychydig bach o hwnna heddi. Ni'n mynd I weithio ar fel allwn ni greu ffeithlyn, infographic yn Saesneg, a mae hwn yn math o sgil, unwaith chi wedi dysgu fel mae pethau'n gweithio, llwch chi ddefnyddio'r sgiliau yma wedyn mewn pa bynnag themau chi'n gweithio ar nhw. Iawn? Felly, heddi, I fi yn mynd I fod yn neud ffeithlyn ar y Rhufeiniaid yng Nghymru. Nawr, mae hwnna'n bach o rhywbeth I fi'n mwynhau darllen amdano, ffindo mas ar, fi'n ffindo hwnna'n ddiddorol tu hwnt. Felly, ni'n mynd I fod yn neud ffeithlyn ar Rhufeiniaid yng Nghymru, bach o ffeithiau amdano fe, ond hefyd, ni'n mynd I fod yn arbrofi tyma bach gyda deallustrwydd artiffisial, oherwydd dyma enghraifft perffaith I ddefnyddio deallustrwydd artiffisial. Iawn? Doedd dim camerau I gael gyda Rhufeiniaid, achos chi'n bod, o'n nhw ma 2000 o flynyddoedd yn ôl. Felly, yr unig beth sydd da ni yw lluniau maen nhw wedi creu. Felly, os I ni moyn rhywbeth sy'n edrych fel ffotograff o'r cyfnod, yna mae hwnna'n enghraifft perffaith o ble bydde defnyddio deallustrwydd artiffisial yn syniad da I greu lluniau sy'n amhosib I bod nhw'n bodoli fel arall. Right, felly ni'n mynd I weld bod, ar hyd y ffordd, bod llwyth a llwyth miloedd ar filoedd o bethau da ni yn Adobe Express ni sy'n mynd I helpu ni adeiladu'r ffeithlyn yma. Felly, well I ni glatio bant, siwt? Nawr edrych fi'n rannu fy sgrin gyda chi, de? Mae hwnna'n swno'n rwyddach nag yw hefyd, weithiau ar tîm. Right, nawr dyma ni, fi ar dudalen cartref Adobe Express fan hyn. Nawr, fel chi'n gweld, mae fe'n Saesneg ar hyn o bryd, felly dewch I ni gael newid Express draw i'r Gymraeg. Llwn ni wneud hynny'n rwydd wrth glicio ar yr avatar, yr cylch bach lliwgar yn y cornel top ochr dde. Lliw glas golau trwy'ch gyfrifon hwb chi, siwr o fod. Ac yna clicio ar settings. Pan chi'n clicio ar settings, mae'r ffenest gosodiadau yma yn agor I fyny. A yn y gwymplen gyntaf yna ar dop y ffenest, just cliciwch arno fe. A os dim eisiau chwilio'n bell, mae Cymraeg reit ar dop y restr wrth gwrs, ble ni'n heiddi bod. Cyfr hefyd yn drefn o wyddor, ond newn ni ddim weitha. Right, OK. So, fi wedi newid iaith Express i'r Gymraeg, lle ni gair ffenest gosodiadau, a dyma ni I ni nawr yn gweithio yn y Gymraeg.
Right, nawr te. Ar gyfer y ffeithlyn yma, i fi mynd i fod yn meddwl amdano fe fel darn o bapur A4 arferol. Felly allwn ni just clicio ar y cerdyn pink sydd yn dweud creu poster. Ti'n mynd i fod yn neud o'n fyd nawr, Siwan, ar un y ffordd? Ydw, fi'n dilyn ti. Na ren. Edrych mlaen. Ni'n gofio checo nôl ymlaen de. Right, nawr, pan i fi'n creu ffeithlyn, i fi yn neud yn gynta beth o'n i arfer wneud pan o'n i'n ysgol, y peth olaf. A'r peth olaf fydden ni'n neud cyn argraffu rhywbeth fel un pan o'n i'n ysgol, oedd meddwl am y cefndir. Bydden ni'n neud popeth, a reit ar diwedd, cyn gwasgu print, bydden ni'n mynd, well i fi wneud rhywbeth yn y cefndir. A bydden ni'n stwffo rhywbeth mewn fyna. Felly dewch i ni gael dechrau gyda hwnna, achos mae dewis y cefndir cyn dechrau yn mynd i helpu ni falle i benderfynu ar palet lliwiau, felly byddwn ni gallu pigo lliwiau allan o'r cefndir ar gyfer ein dyluniad ni, a byddai'n neud ei deimlo fel cyfanwaith. Right, nawr de, ar ochr chwith, fe welwch chi fotwm sy'n gweud, ychwanegu cynnwys. A mewn fan hyn, ni'n fynd syth mewn i'r elfennau. Iawn, ac yn yr elfennau, mae lot o bethau bach diddorol, miloedd ar filoedd o bethau diddorol. Wel, dyn ni'n chwilio am gefndir, felly sgroliwn ni draw i'r cefndiroedd fan hyn. Nawr, allan ni chwilio am, chi'n bod, Roman. Allan ni chwilio am y gair Saesneg Roman. A fi'n siŵr gewn ni rai pethau yn dod lan, sy'n falle yn addas. Neu romans, falle. Ond falle bod ni hefyd yn mynd i gael bethau sy'n bach rhy gyffredinol. So falle bod chi'n meddwl am rhyw thema, neu falle bod chi'n moyn iddo fe i gael rhyw naws arbennig. Falle na i chwilio fan hyn am, beth am chwilio am, rhywbeth sy'n neud i fi feddwl am yr rifeiniau yw colofnau, chwilio columns, pan maen nhw'n adeiladu temlau. Felly na i chwilio am y gair Saesneg columns, mae yn mewn yna, sydd ddim angen, really, fel sy'n ni'n dweud e, ond os ych chi'n sillafu fe, watchwch mas, columns. Right, o de, mae da ni ganlyniadau fan hyn. Nawr, cwpl o bethau fan hyn fi'n credu sy'n edrych yn ddiddorol. Mae hwnna'n un bach neis. Licio hwnna. Nawr, pan ni'n dewis cefndiroedd, mae'n eitha pwysig bod ni ddim yn dewis rhywbeth sydd yn rhy brysur. Iawn, dych chi'n moyn rhywbeth sydd yn cymryd sylw, chos ni'n mynd i fod rhoi lot o bethau o flanau. A dych chi'n meddwl am unrhyw dermau eraill lle chi fod yn chwilio amdano i wneud y rifeiniad? Siwan, rhywbeth y ti? Ti'n rhoi fi ar spot yn yna. Beth am y llawr? Beth oedd nhw ar y llawr yn bob man? Oedd nhw, beth ni'n gael, mosaic? Mosaics, neu tiles, ie, ti'n iawn. So mae lot o bethau bach fan hyn. Fi yn licio hwn, falle na glicio hwn i fi gael ar fyna, falle mae'n abeth a fi am nawr. Na i drial mosaic. Hynny, os rai o rhain yn rhoi naws rhufeinig i ni. Achos o'n nhw'n... mae'r dyluniadau o dan nhw yn eu cartrefi yn anhygoel. Felly, rhywbeth fel yna, mae hwnna'n bendant yn rhoi rhyw naws rhufeinig i ni. Ond chi'n bod beth, fi'n mynd i fynd nôl i'r colofnau yna, o'n i yn licio reina. Le ma nhw? Nôl. Na fe, right, nawr te. Wel, mae hwn i gyd i wneud â y rifeiniad yng Nghymru, felly dewch i ni gael, well i ni gael map bach o Gymru mewn byddwn ni'n meddwl. Iawn? Felly, eto, yn Express, mae'n rwydd iawn, sdim rhaid ni fynd i'r we i ddod o hyd i fap ac yn y blaen. Ni jyst yn chi'n mynd mewn i ychwanegu cynnwys. Yn y to, dwi'n mynd i chwilio yn yr elfennau. Nawr, os ych chi ddim yn siŵr, sa'n gwybod p'un ei wylo yn y cyfryngau am lun, neu yn yr elfennau am gefndir, neu am ased dylunio. Os ych chi ddim yn siŵr ble licech chi chwilio, tip bach i chi yw i just defnyddio y botwm chwilio. A mae hwnna'n chwilio popeth. Os na i deipio mewn yn hyn, Wales map, yna ga i ganlyniadau nawr o'r templedi, lluniau, chi'n gweld Stadiwm Principality fyna, yr asedau dylunio a'r cefndiroedd, a hyd yn oed fideos. Iawn? Nawr, dwi'n meddwl mai rhain fan hyn yr asedau dylunio sy'n edrych yn fwy addas i fi'n credu. Felly, llwch chi sgrolio trwyddo, dewis pa bynnag un chi moyn. Mae rhywbeth yn neis am hwnna, fi'n licio, mae'n eitha, beth yw'r gair, sgwigli.
A dwi'n hwnna'n derm cywir yn O, ydy, mae hwnna'n derm dechnegol iawn. Ydy. Mae hwnna'n sgwiglaidd iawn. Right, okay. Ond falle na i fynd am yr un cyntaf yma, yr un yma. Nawr, sa'n rhi ffast ar y llwyd. O, mae'n fach fyna. Dewch i ni gael clicio arno fe. A wedyn cydio yn y cornel. Chi'n gwybod fel wneud hwn nawr. A dewch i ni gael cynyddu'r maint. Right, te. Nawr, mae hwnna yn edrych yn gret o ran maint. Ond, sa'n siŵr am y llwyd yma. Felly, dewch i ni gael newid lliw yr asyd dylunio yma. Nawr, allwch chi newid lliw unrhyw luniau neu elfennau chi'n defnyddio yn Express gan ddefnyddio yr effaith deudon. Nawr, i ddefnyddio hwnna, ni gyd rhaid ni'n neud yw, gyda unrhyw ddelwedd ydi dewis, yw clicio yn hytrach na jyst golygu'r ddelwedd, ni'n mynd i roi effaith ar y ddelwedd. Ni'n mynd i glicio'r effeithiau fan hyn. A nawr te, dyma ni, tonau. A welwch chi lawr fan hyn, deuliw. Nawr, os dwi'n clicio ar deuliw, mae jyst yn newid i'r glas yma. Ond os newn ni fynd i gweld y cyfan fan hyn, drws nesau tonau, nawr te, mae da ni llwyth o wahanol liwiau fan hyn. Chi'n gweld, lle ni fynd trwyddo nhw. Oedd y lemon yn eitha neis, so ni'n meddwl bod y gwyrdd yn eitha... O, mae'r gwyrdd na'n eitha neis, fydd y gwyrdd aqua, emrallt. Nawr, mae mwy o ddewis yna. Llwch chi ddewis lliw union fel liciwch chi fe wrth fynd i'r botwm personol. Ac yna beth da ni fan hyn yw'r cysgodion a'r amlygu. Nawr, dim ond un lliw sydd ar hwn, felly mewn gwirionedd, dim ots beth i ni'n gosod fel doi liw. Dewswch un lliw, llwch hyd yn oed gosod yr un lliw ddwy waith. Chi'n gweld, llwch chi newid lliw eich map chi fel bynnag eich eisiau. Rwy'n mynd rhyw wyrdd hyfryd ar gyfer Cymru, wrth gwrs. Right, nawr, fi'n licio hwn, ond fi siŵr bod chi'n cytuno ar fi, mae'r map a'r cefndir, maen nhw'n cystadlu'n erbyn ei gilydd ar y foment. Maen nhw'n cystadlu, dyw'r map ddim yn neidio i ffwrdd o'r dudalen. Felly mae angen i ni gael y map na i popo mas tyma bach. Iawn? Felly effaith i chi'n gallu defnyddio os chi'n moyn rhywbeth i sefyll allan o'r dudalen yw i ddefnyddio cysgodion. Felly eto dwi'n mynd i glicio ar y map, ac eto dan yr effeithiau, dwi'n sgrolio lawr, a dyma'r cysgodion lawr y gwaelod. Nawr, llwch chi driol y rai sydd fan hyn, clasurol, llefn, codi, llewyrch, drion i'r rhain. Wel, yn syth mae'r reina'n helpu. Yn syth maen nhw'n helpu. Ond hefyd, allwch chi newid y lliwiau sy'ch chi eisiau. Enghraifft, allan ni ddechrau gyda codi, ond allan ni wedyn mynd i'r personol fan hyn. A yn y ddewislen personol sy'n ddangos, allai newid lliw y cysgod o'r llwyd yma i unrhyw beth dwi eisiau. Enghraifft, allan ni fynd am ryw coch Cymru, falle. Neu falle bod fi moyn iddo edrych fel pridd. Felly, os lycyn iddo edrych fel pridd, fydden ni yn dechrau, fydden ni'n dweud gyda oren. Hwna yw'r lliw y gosa sydd â ni yn yr palet arferol i liw brown. Ac yno, mynd i'r personol, a chi'n gweld lle ni lusgo wedyn yr llithrydd yma o gwmpas y bocs a newid lliw y cysgod. Felly, meddyliwch chi, nawr, falle bydde gwyrdd tywyll yn neis. Os mae gwyrdd golau yw lliw Cymru, dy fi fan hyn, beth am i fi fynd draw ar enfus i'r gwyrdd a dewis siaden dywyll o wyrdd. Chi'n gwybod beth? Fi'n credu hwnna sy'n gweithio orau. A mae hwnna nawr gyda'r cysgod, mae'r map yn neidio i ffwrdd o'r dudalen, a mae fe'n ei gwahaniaeth enfawr i'ch dyluniad chi. Allwch chi hyd yn oed yn y botwm personoli yma, newid pethau fel faint mae yn pylu. Chi'n gweld, mae e'n neud y cysgod yn fwy meddal ac yn fwy llydan hefyd. Faint o bellter, pa mor bell o ddiwrth y map ydyn ni moyn y cysgod i fod. A hyd yn oed newid yr ongl, pa ochr i ni moyn y cysgod i gael i dwynnu o. Right, na i fynd nôl i le oedd e, achos o'n i yn hapus dy fe, cyn bod fi'n dechrau wario biti. Right, nawr e. Cefndir, a wedyn map, a ni wedi gwneud yn siŵr bod y map ni'n sefyll i ffwrdd gan ddefnyddio, wel, ni wedi dewis lliw addas ar y gyfrau, ond wedyn, i ni hefyd wedi defnyddio'r cysgod yna. Right, iawn. Nawr, un peth bach to e, wedyn falle ewn ni draw i weld sio mae'n mynd y ti siwan. Right, nawr.
Be newn ni wneud yn gynta yw sôn am... Be newn ni gynta? Fi'n credu lle ni sôn yn gynta am yr amphitheatrau sydd o'n ni yng Nghymru. Felly, yng Nghymru, mae da ni, dros y byd i gyd, achos oedd ymerodraeth y Rufeiniaid, wrth gwrs wedi dechrau yn yr Eidal, yn Rhufain, a wedyn o'n nhw wedi concro rhan fwyaf o Ewrop, mewn i Asia, rhan fwyaf o'n Ystrad Prydain hefyd. Felly, dros y byd i gyd, mae just dros 200 o amphitheatrau. Amphitheatr oedd fel stadiwm o'n nhw'n defnyddio, le o'n nhw'n mynd i wylio pobl yn ei chwaraeon, gladiatoriaid yn ymladd, anifeiliaid yn ymladd yn erbyn ei gilydd, ond hefyd o'n nhw'n mynd na i weld dramau, pobl yn actio, neu sioiau ac yn y blaen. Felly, oedd just dros 200 o reina dros y byd i gyd, a mae da ni 4 ohonyn nhw yng Nghymru. I ni'n gwybod, wel, sa'n ni'n dwbto bod ni'n mynd i ffindo ragor nawr, ond mae 4 i ni'n gwybod amdanyn nhw yng Nghymru. Felly, fi'n credu bod hwnna'n le da i ni ddechrau. Right, felly, yr amphitheatrau yng Nghymru yw Caerfyrddin, wrth gwrs, yr un pwysica, le fi fan hyn, lawr rewl wrtho fi. Mae un lan yn Rhawsfynydd, yn y gogledd orllewin. Mae un yn Caerwent, reit draw ar y border. A wedyn, falle'r un mwyaf enwog yng Nghymru yw Caerleon. A hwnna oedd pencadlys y Rufeiniaid yng Nghymru. Felly, fi'n credu bod eisiau ni i roi reina ar y map. Dewch i ni gael dangos nhw ar y map. Felly, dewch i ni gael mynd i am testyn ar yr ochr chwith. A dwi'n mynd i fynd i ychwanegwch eich testyn, y bwtwn glas ar y top. A wedyn dwi'n mynd i deipio mewn fan hyn enw yr un cyntaf. Wel, dechreuwn ni ar y top. Newn ni deipio mewn fan hyn Trawsfynydd. Ni zoom o mewn i chi gael gweld yn gliriach. Trawsfynydd. Un gair. Nawr, mae angen i ni fod yn... mae angen i ni feddwl am ein ffont. Achos ni'n mynd i ddefnyddio'r ffont yma dros y rhan fwyaf o'r dyluniad yma. Falle i gyd. Iawn, achos rhywbeth sydd yn ei dylunio da yw cadw cysondeb pan ni'n gweithio gyda ffontiau. A dim jyst cysondeb yn y ffont, cysondeb yn y maint, os oes unrhyw amlinell ac yn y blaen. Felly mae eisiau ni feddwl yn ofalus nawr am ein ffont ni ar gyfer hwn, achos ni'n mynd i stico gyda fe. Right, dwi wedi teipio Trawsfynydd. O dan golygu fan hyn, y panel golygu, dwi yn mynd i chwilio nawr te am ffont. Nawr, allech chi fynd trwy'r ffontiau argymhellyr, ond chymod beth, i fi bach yn old school weithiau pan mae'n dod i ffontiau, a beth i fi'n licio wneud yw agor yr gwimplen ffontiau lan, hon fan hyn, fel byddwch chi'n neud ar unrhyw app i chi'n defnyddio, a wedyn fi'n licio just sgrolio'n gloi trwyddo nhw, iawn? Achos fi'n tymlo bod os mae ffont yn mynd i wneud y jobyn i fi ar y poster hyn, mae fe'n mynd i weiddi mas ato fi wrth bod fi'n paso hibo. Felly, fi'n mynd i sgrolio, chi weld, fi'n mynd yn eitha cloi fan hyn, a i fi ddim rili'n siŵr beth fi'n meddwl, be fi'n chwilio am, ond fi'n gwybod bod fi'n moyn dda fe edrych tymed bach yn ynafol, achos ni yn sôn am y Rufeiniaid oedd mach ymod 2000 o flynyddoedd yn ôl, ond mae hefyd yn goffo bod yn glir iawn, ond dwi ddim yn moyn dda fe edrych yn gyfoes, yn fodern. Felly, chymod, i'n meddwl am yr holl bethau yna tra bod fi yn gweithio trwyddo fe. Right, dyma ni. Fi wedi dewis yr un i fi moyn. Dyma fe fan hyn. Fi'n licio hwnna. Credu bod hwnna mynd i roi naws bach neis i fi ar yn ffeithiol i ni. Right, nawr. Dyna'r testyn. Dewch i ni gael roi mewn rhyw siap bach. Felly dwi'n mynd i glicio nawr ar effeithiau ar y chwith. A dwi'n sgrolio lawr a chi'n gweld mae dyn ni siapiau fan hyn ar y gwaelod. Nawr, os ych chi'n clicio, sori, nes i rithro mlaen fyna, os ych chi'n clicio ar gweld y cyfan, fan hyn, mae dyn ni fwy o siapiau. A os ych chi'n clicio dangos mwy, mae hyd yn oed fwy o siapiau. A pan ych chi'n clicio ar y siapiau yma, mae'n ychwanegu hwnna fel cefndir i'ch testyn chi. Nawr, dwi'n moyn un falle sydd yn edrych eitha addurniadol, ond dwi ddim yn moyn un sydd yn rhy brysur. A bod fi'n licio rhain, chymod, sy'n edrych fel
iorwg o amgylch e, dyw e ddim yn mynd tu ôl iddo fe. Felly, chymod, dyw hwn ddim yn helpu fan hyn. Fi moyn wneud y testyn yn fwy clir yw pwrpas y siap yma. Right, fi'n eitha licio'r un ma fan hyn. Nawr, allwch chi glicio ar y to wedyn, newid maint y siap os chi moyn. Na ni. A chymod beth, fi'n mynd i feddwl am liw fan hyn nawr hefyd. Felly, beth am i fi fynd am ryw liw coch? Neis. Hyfryd. Right. Nawr, mae'r di ar y coch bron yn gweithio, ond mae fe'n eitha tywyll. Mae'r coch a'r di yn cystadlu yn bryd i gilydd. Felly, dewch ni gael rhoi help i'r sgrifen gan ddefnyddio amlinell. Felly, gyda'r testyn wedi ddewis, o dan golygu, ni'n gallu fan hyn ychwanegu amlinell. A ni hyd yn oed yn gallu dod lan a trwch yr amlinell na hefyd. Felly, lliw y testyn yw'r di, lliw yr amlinell, nes i just ddewis gwyn. A wedyn ni'n gallu newid trwch yr amlinell. Nawr, falle bod hwn yn gyfle da i ni ddechrau meddwl am y lliwiau sydd dyn ni yn cefndir. Yn lle'r gwyn yma, mae yna rhyw liw, sa'n gwybod beth byddwn ni'n galw'r lliw yna, rhyw fath o beige neu rhyw fath o liw hifen yn y cefndir dy fi. Felly gallen ni fod yn dechrau meddwl am ail ddefnyddio lliwiau. Felly yn hytrach na'r gwyn o amgylch traws fynydd, beth allai wneud yw clicio ar y pipet sy'n lan fan hyn ar dop y ffenest, hwn fan hyn. A gyda'r pipet, allwch chi hofran dros unrhyw liw ar eich dyluniau chi. Dyna ni, mae'r amlinell na nawr o amgylch traws fynydd yn yr un lliw a beth sydd da fi ar yng nghefndir i. Nawr, mae hwnna'n rhyw beth bach i wneud, ond dyna'r math o bethau sydd yn mynd â'ch dyluniadau chi i lefel yn uwch. Manylion bach fel yna sydd yn neud y gwahaniaeth. Nawr mae traws fynydd digon agos i ddweud bod efo'n un yng nghesel Cymru. Felly os ni'n meddwl am Gymru fel person yn pwyntio mas at y môr, pwyntio at yr Iwerddon, Ynys Môn yw'r pen, a'r fraich yn pwyntio mas, dewch mewn at y cesail fan hyn, a wedyn dewch mewn bant wrth y môr tyma bach mewn i'r tir. Tua fan hyn mae traws fynydd. Felly rwle fan'na a bych chi'n iawn. Right. Wel, mae hwnna'n ddechrau da. Nawr, dwi ddim yn mynd i wneud hwnna o'r dechrau, tair gwaith to ar gyfer y 3 amphitheatr arall sydd i gael. Beth i fi'n mynd i wneud yw dyblygu hwn, 3 dot, dyblygu, a do lawr y fe i gyfyrddin. A wneud rhywun beth to, 3 dot ar y top, dyblygu, a do draw o fe i Gaerleon, 3 dot, dyblygu, a draw hwnna i Gaerwent. Yn y gyd sydd eisiau fi wneud nawr, fel i chi fi'n siŵr wedi gweithio mas, yw dod lawr a newid y testyn. Right, nawr, tra bod chi'n newid eich testyn, a tra bod fi'n wneud e'n ar y 10 fan hyn, newn ni wneud y drawd y siwa nawr. Felly, dyma nhw i chi, fel bod chi'n gallu gweld sillafu, iawn. Ni'n gwybod traws fynydd, ni'n neud na sbel. Caerfyrddin, siŵr bod chi'n gwybod fel i sillafu enw Caerfyrddin, mae'n dref hynod o bwysig. Caerfyrddin. A wedyn Caerleon a Caerwent. A dwi'n mynd syndod ydw e bod tywysogion Cymru a y Normaniaid a Brenhinoedd Lloegr bod nhw wedi dewis yr un lleoliadau a ble oedd y Rufeiniaid wedi dewis i wneud i amphitheatrau trefi mawr nhw. Dyna le oedd y cestyll wedyn yn cyrraedd yn y canol oesoedd. Rhaid, Siwan, dyna fel sy'n ti'n ymlaen. O'n i jyst yn edrych, yn sa'n credu bod Caerleon yn y lleon, dwi. Ca fi symud nhw? O, na, ti'n mo be, dwi ddim yn lleon dy fi. Drawn bach na. Chywed, mae bwmpyn bach fyna. A bwmpyn bach fan hyn, dych chi. Caerdydd draw fan hyn, a bwmpyn bach fan hyn, mewn fan hyn, ma fe. Okay. Yn y bwmpyn. A gyfyrddin, ie, mae chi, os chi'n chwilio am gyfyrddin, os ffindwch chi penryn gwyr sydd fan hyn, fel troed yn stico mas ar waelod Cymru, ond draw i'r chwith, draw i'r gorllewin, dyma ni, mae bwmpyn bach dych chi to fan hyn. Naw, bai cyfyrddin
Felly cyfyrddin just mewn dy bach fyna. Ond pyn oedd poeni gormod am ble mae'r rhain, chi'n bod, cybellio bod chi'n gwybod bod un o'n nhw lan fyna ar y top, un lawr fan hyn yn y gorllewin, a doi yn agos at ei gilydd yn y dwyrain, fe chi ddim yn bell bant. Ie, siw mae'n dod y ti? Mae'n dod yn iawn. Tymor beth o'n i'n gweld yn anodd ar ôl wneud y map, oedd bod yr cefndir yn edrych eitha prysur, ti'n right. So sy'n nôl a newydd y tyn bach, achos yn wahanol i ti, mae map fi just amlinesiad Ydy. Ond mae'n dod. So rhywbeth ych chi'n ei gyda hwnna, yw gwed yna'r cefndir nawr, os glici di ar y cefndir, cwpl o tips gyda hwnna yw, yr un cyntaf lle ti'n neud yw, ti'n gweld y botwm ar y chwith sy'n gweud anrhyloiwedd? Fan hyn, A os ti'n dod lawr ar anrhyloiwedd y cefndir, mae e jyst yn ffado fe mas, ti'n bod? Yn pylu fe'n o leiach. Mae hwnna'n un beth ti'n neud. Neu rhywbeth arall lle ti'n neud, o dan y ddasu yw gallu ti roi blur yno fe. So bod e'n colli ffocws, reit ar waelod y restr un. Na ni, ti'n gweld pylu fyna. So os ti'n dod lan o hwnna, mae'n... Na fe, mae'n blyro fe mas, mae'n pylu fe, felly bod e ddim mor glir. So mae'r ddoi beth na'n gallu helpu ni os mae'r cefndir dal yn cystadlu. Ei fi licod y siaped i driol y testyn, neis iawn. Good. Right, nawr ten. Bwrw ni mlaen. Beth siwr ni'n neud ar amser na, Siwan, a coffa fi? Ni'n iawn, mae dyn ni siod 15 munud fra ar ôl. Ideal. Right, nawr te, dewch i ni gael roi llun mewn, sy'n mynd i helpu ni i ddweud stori'r amphitheatrau. Right, felly, dwi'n mynd i ddod draw i'r chwith, ychwanegu cynnwys, fan hyn, a tro ma i fi mynd i chwilio am lun. Iawn, felly, ychwanegu cynnwys cyfryngau. A o dan lluniau, dwi'n jyst yn mynd i chwilio fan hyn am nawr te, sillafu theatr, fel na, amphitheatr. Falle, tra bod chi'n gweld neitha gynnig eich chi, os ych chi'n rhoi iawn, byddai cynnig amphibian, nawr amphitheatr, wel hwnna yw'r sillafu Americanaidd yw e, ond ar gyfer y chwilio, neitha ymgwaniaeth, chi os dwi'n chwilio fyna amphitheatr, iawn, os chi'n ffindo bod yn anodd i sillafu, jyst dechreuwch sillafu'r gair a welwch chi Express yn awgrymu fe i chi. Wel, fi'n wylo am un sy'n racs, sydd ddim rhy fawr. Nawr, chymod, o ddim byd fel un, chymod, mae Colosseum dyn ni fan hyn, mae hwnna'n fawr. Mae rai sydd dyn ni yng Nghymru, ond nhw'n iselach na nawr, nhw ddim yn cael ei adeiladu lan mor uchel. Mwy tebyg i hwn, falle. Mae hwnna yn, dechrau fi zoom o mewn, mwy tebyg i'r math ma o beth bydde da ni yng Nghymru. Felly, dwi'n iddo mewn a hwnna, fi'n credu. Mae hwnna'n iawn a fod yng Nghymru, gallai fe fod. Sa'n meddwl bod e, ond allai fe fod. Right, nawr, dwi'n meddwl licio bod y llun ma jyst mewn bocs. Beth i fi wneud â llun mewn bocs? Mae fe fan hyn mewn rhyw betrial mawr a mae'r ongle aniben gyda fe a fan hyn yn pigo mas. Mi moyn meddalu hwn tyma bach. Felly rhywbeth i fi'n aml yn neud gyda lluniau a'r ffeithlyn yw i docio nhw i siap cilch. Iawn? Cyn hytrach na cael y corneli siarp yma, ni'n mynd i glicio ar y botwm bach yn fan hyn sy'n gweud tocio. Ac yna ar y chwith, llwn i ddewis gwahanol siapau. Wel, dwi'n mynd i fynd am y cilch yma fan hyn. A dwi'n hapus dy hwnna, os angen fi ail fframio fe, mae cyfle ydych chi fan hyn i symud y ffenest. Os ydych chi'n meddwl am y cilch fel ffenest, chi'n chi symud y ffenest i ddewis pa ran o'r llun i chi moyn. Fel arfer, neu bydd e'n iawn, achos bydd e jyst yn dewis canol eich llun chi. Os ydych chi'n hapus dy fe, jyst cliciwch i ffwrdd, a na fe, mae hwnna wedi tocio nawr i gylch. Alla roi hwnna fan hyn. Mas o ffordd dyma bach. Wel, well i ni labelu hwn, achos di ni'n mynd i gweud beth sy'n yn Rhawsfynydd Caerfyrddin, Caerleion a Caerwent eto. Felly, dwi'n darllenydd ddim wir yn gwybod beth ni'n siarad byti. Felly, dewch i ni gael dyblygu'r testyn to, unrhyw un ohonyn nhw, na i ddyblygu Trawsfynydd eto. Pedwar.
Amphi, neu sillafen Gymraeg y tro hyn, Theatr Cymru. Iawn, a 4, amphitheatr. Sillafwch fel i chi'n dweud gyda Gymraeg, wel, mae 2 yn Gymraeg, ond gyda cyffredin yn ytrach na PH. 4, amphitheatr Cymru. Chi'n gwybod be, mae rhif 4 na sy'n fi'n edrych fel llythyren y. Fi'n credu, dwi'n mynd i sgwennu'r gair. Pan i fi wneud ffeithluniau, infographics fel hyn, fi yn tueddu licio defnyddio rhifau gymaint a phosib. Pan i chi'n gweld rhifau, mae'r ffeithiau'n tueddu i sefyll yn eich cof chi tyn bach yn fwy. Wel, fi'n credu gall hwn, achos bod yn rhyw fath o deitl, fi'n credu gall hwn fynd yn fwy. Felly yna gydio yn ymyl y blwch testyn yn y cornel, jyst i wneud e'n fwy. Allwch chi hyd yn oed wthio fe i fwy nag un llinell. Ie, rhywbeth fel yna. A beth am ganoli'r testyn hefyd. Hyfryd. A gall hwn nawr fynd... O, nawr e, mae tu ôl, chi'n gweld e, mae'n pipo mas tu ôl i'r llun. Mwna, achos pan ni'n dyblygu pethau, mae'n dyblygu fe ar yr un lefel yn y stac heinau. Draw ar y dde fan hyn, mae da ni'n stac heinau. Trefn popeth sydd ar y dudalen. A i fi moyn hwn i fod uwchben y llun. Felly beth sy'n rhaid fi wneud yw cydio yn hwnna'n y stac heinau a llusgo fe uwchben y cylch sydd wedi cael ei docio. Right, popo hwnna fyna. A mae'n dod ma, mae'n dod. Right, nawr. Falle bod eisiau fi wneud un peth bach to, i wneud yn siŵr bod pobl yn gwybod mae rhain yw'r 4 amphitheatr. Nawr, fi'n credu bod y coch a'r coch yn helpu i ddweud y stori yna, ond ni moyn wneud yn siŵr, felly beth am i ni dynnu llinellau o'r llun yr amphitheatr i'r 4 pwynt yma ar y map. Nawr, i wneud hynny, gallech chi ddefnyddio llinell syth, ond chymod beth, fi'n eitha licio wneud rhoi sydd yn symud ar hyd y lle tyma bach. Felly fi'n mynd i fynd i ychwanegu cynnwys ar y chwith ac i'r elfennau. A tro hyn, dwi'n mynd i fynd draw i'r siapiau. A mewn yn siapiau, ni'n gallu tynnu llun siap. Siapiau, tynnu llun siap. Nawr, gyda hwn, chi'n ddewis lliw, wel beth am i fi gael coch fel y coch sydd â fi. Llwch chi newid trwch eich border, a llwch chi newid hwn ar ôl ni hefyd. Llwch ni wedyn hyd yn oed gael gwahanol fathau o linellau. Mae'r dots ma'n eitha cool, edrych fel bod rhywun yn mynd nawr am wac. Felly, chymod be, na i adle fel llinell arferol nawr, solid am nawr, a llwch ni wastad newid wedyn. Right, felly be fi'n ei wneud nawr yw just llusgo o traws fynydd draw i'r cylch, fel na. A ar ôl i fi wneud chi'n gweld, allai newid, draw ar y chwith, allai newid i fod yn flodau, yn linell neon, allai newid trwch y border. Fi licio hwnna'r neon, hwnna'n cool. Inc papur newydd, fi licio hwnna, mae bach fwy garw. Y dotiau, fi yn licio'r dotiau. Fi yn hoff iawn o'r dotiau, fi'n credu mae'n abeth a fi am. Nawr, peidwch y phoeni os ych chi wedi cael paent coch dros eich ysgrifen. Iawn, fel i fi wedi gwneud fan hyn. Achos chi siŵr o dyfalu be fi'n wneud. Fi'n glicio gorffen nawr. A gyda'r linell na, llai just lusgo fe yn y stac heinau. Tu ôl i'r llun, tu ôl i'r testyn. Just bod e o flaen y map a uni'n iawn. Wel, joyous i'n neud na, fi'n mynd i neud na to. Felly fi'n mynd i glicio nôl mas, ychwanegu cynnwys elfennau, tynnu llun siap, a fi'n mynd i neud y to. Nawr, os ych chi ddim yn moyn neud y to, allan ni ddyblygu'r un na sydd â fi, allan ni. Iawn, felly, chymod, falle bod hwnna'n gyflymach i fi ar gyfer y sesiwn yn prawn ma, a gweud y gwir. Felly, dewch i ni gael neud na. Na glicio ar y linell na sa fi, a dyblygu hi. A nawr y gys rai fi'n neud yw troi hi rownd, newid y maint, a na ni, mae da fi'n llwybr dotiog yn mynd fyna. Lle ddyblygu to, troi hi rownd,
Roedd i hwnna. Gret. Dyblygu unwaith to. Felly yna droi y ffor arall trwy'n, fel bod ni'n gweld pen arall y linell. Wel, hyfryd. Right. Mae hwnna wedi troi mas yn really nice. Awn ni ddim yn disgwyl wneud hwnna, gweud y gwir. A dyna beth chi'n cael pan i chi gweithio gyda'r pethau ma'n Express. Chi chi just trial pethau mas a chwarae bwyty gyda nhw. Right e. Nawr, hwnna'n wych. Nawr, fi'n credu bod eisiau teitl yno ni. Bennod eisiau teitl yno ni. Wel, dewch ni gael unwaith todau dyblygu. Dyblygu unrhyw un o'r darnau testyn. Rhan o fe'r top. Nawr, fi'n ni newid y testyn i ddweud, teitl addas i hwn yw y Rhufeiniaid yng Nghymru. Nawr, pa bynnag thema i chi'n gweithio yn y fe'n y dosbarth ar hyn o bryd, allech chi fod yn chwilio am gefndir addas, am ddelwedd addas i gael yng nghanol eich dyluniad, a wedyn allech chi fod yn defnyddio testyn i rannu ffeithiau, cyniau. Gwmws fel i fi wedi bod yn gwneud fan hyn. Nawr, mae'r coch, fi'n credu, yn perthyn i'r amphitheatrau yma. Fi'n credu bod eisiau lliw gwahanol ar gyfer y teitl. Felly, ar gyfer y blwch testyn yma, fi'n mynd i'r effeithiau. Sgrolio lawr i'r siap, dyma'r siap sydd â fi fan hyn. A dwi'n mynd i glicio ar y dewisiadau, a chi'n gwybod fi'n mynd fi'n mynd i pigo mas lliw sydd â fi yn y cefndir eto. I gael clymu hwn at ei gilydd. Felly, dewch i ni gael clicio. Dewis y pipet. Nawr, beth am falle yr lliw clai tywyll yma sydd â ni. Mae hwnna'n gweithio neis. Neu lle ni fynd am lliw clai mwy golau. Yn credu bod wyllt efo'r un tywyll. Allen ni hyd yn oed ddefnyddio'r gwyrdd, achos bod da fi'r gwyrdd na ar y map, allen ni fod yn neud na. Chi'n gwybod beth, mae'r gwyrdd na'n edrych yn hyfryd fyna, felly fi'n credu bod fi'n stico dy gwyrdd. Ond y fwyaf i chi yn ailgylchu'r lliwiau ar eich dyluniadau chi, hwnna'r pro tip i ni'n edrych yno heddi, yw bod yn gyson. Dyw bod yn broffesiynol ddim yn golygu defnyddio pob ffont sydd ar gael i ni. Mae bod yn broffesiynol yn golygu defnyddio falle dim ond un neu ddau ffont a bod yn gyson gyda nhw. Right, nawr te. Fan amser sy'n siwan, fi panic o. Na, ti'n iawn, 5 munud fach y ti do. 5 munud fach, right, oce. Nawr e, newn ni wneud un peth bach torau. Nawr, oedd Caernarfon yn le pwysig i'r Rhufeiniaid. Oedd nhw gwersyll mawr fyna, gyda le oedd dros 1000 o filwyr Rhufeinig yn byw. Nawr, mae eisiau llun yno ni o lot o filwyr Rhufeinig. Nawr, does dim ffotos i gael, felly dewch i ni gael creu un. Ni glicio ar ychwanegu cynnwys ar y chwith. A ni'n mynd i fynd i'r cyfryngau. Ond sa'i allai chwilio mewn fan hyn, os fi moyn, chi'n chwilio am Roman Soldiers, ond sa'i mynd i gael dim byd, chi'n bod, fi moyn grŵp mawr ohonyn nhw. Mae boi yn mynd i deifo, sa'n gweud yn siŵr pam fi'n cael hwnna. Felly, dewch i ni gael cynhyrchu yn union beth dwi eisiau. Cynhyrchu delwedd. Nawr, fi'n mynd i fod yn tocio o'n i gylch, fel nes i gyda'r amphitheatr, felly mae dechrau gyda sgwar yn syniad da, achos byddai'n colli llai o'r manylion. Nawr disgrifiwch beth licech chi weld. Right dewch ni gael gweld. Felly, grŵp o filwyr Rhufeinig. Dal nhw'n llaw. Ie, hwnna ddechrau da. Nawr, ble maen nhw? Maen nhw yng Nghaernarfon. Felly, chi'n bod, mae hwnna yng Nghymru. Felly, fi'n siŵr gaethon nhw tipyn bach o law. Felly, dewch i ni gael, sa'i moyn i nhw fod yn disgo fel bod nhw yn Rhufain. Grŵp o filwyr Rhufeinig, cefndir bryniau bwrw glaw. Right, fine. Nawr, licen i fe edrych fel bod hwn yn ffotograff, yn lun go iawn. Felly, ble mae'n gweud math o gynnwys fan hyn, fi'n mynd i newid i fod yn llun. A nawr fi'n mynd i glicio ar y botwm mawr glas o'r gwaelod sy'n gweud cynhyrchu. A ni'n mynd i gael 4 canlyniad. Nawr, os dwi ddim yn hapus dy'r unrhyw un ohonyn nhw, beth sy'n eisiau fi wneud yw mireinio
prompt ysbardyn lan y top, ond chi'n gwybod beth, mae Express wedi gwneud jobyn aruthrol fan hyn, mae wedi cynhyrchu hwn i mi. Wel. Mae'r un cynta'n gret, a'r un ola. Credu mae'r un ola felly am. Ie. Right. A os ych chi'n meddwl bod e ar y trywydd iawn, chi'ch chi wastad clicio cynhyrchu mwy, a gewch chi 4 arall. Nawr bod hwnna wedi cael ei greu, mae e'n bihafio fel unrhyw lun arall. Iawn? Bod hwn ddim yn ffotograff go iawn, bod ni wedi defnyddio deallusrwydd artiffisial i greu e. Allwn ni glicio ar yr X fan hyn i stopio cynhyrchu'r ddelwedd. A unwaith i ni wneud hwnna, i ni nôl gyda'r un dewisiadau sydd da ni fel arfer. Allwn ni docio fe i gylch, lan ar y top, dewis tocio. Nawr te. Allai ddod lan o hwn, roi fe yn ei le. Fan hyn. Nawr, dewch i ni gael dewis y testyn mawr yma sy'n gweud 4 Amphitheatr Cymru. A dwi'n ni ddyblygu hwnna. A dwi'n ni alw hwn yn Segontiwm. S-E-G-O-N-T-I-W-M. Cofiwch chi fyna. A dyma oedd pencadlys milwyr Rhufain lan yng Ngogledd Cymru. Nawr, be fi'n mynd i wneud yw, mae'r coch yn rhoi'r neges i fi bod ni'n sôn am yr amphitheatrau. Felly, beth fi'n mynd i wneud yn gyflym yw just newid lliw y siap o goch i rhywbeth arall. Iawn? Fel yr air yma. Neis iawn. A dwi just eisiau dangos ble mae Caernarfon ar y map. Felly, eto, na i greu llinell fach. Ac yna fi'n credu byddwn ni bron o ben am y sesiwn ni heddi ar hwn. Nawr, be licen ni weld, achos chi wedi ysbrydoli fi gyda'r cychod na, be licen ni weld yw bod chi wedi cymryd hwn a ychwanegu mwy o ffeithiau, achos mae dipyn o le gyda chi ar ôl. Right, na ni, sglwch, fi wedi gwneud llinell ddotiog fyna nawr o'r milwyr. A chymod beth, smots dy fi bod e dros ben y milwyr fi, eitha lico hwnna, gwir y gwir. Felly, lle na i gadw hwnna, le ma fe fel la. Yn pwyntio at Gaernarfon. A mae Gaernarfon just o dan Ynys Môn, ar yr tir mawr, ond mae just fyna o dan Ynys Môn. Right, nawr te. Mae lle gyda chi i roi mwy o wybodaeth mewn fan hyn, felly ewch amdani, beth arall i chi'n gwybod am yr Rhufeiniaid yng Nghymru. A fel allwch chi ddefnyddio'r un sgiliau, mae da ni batrwm fan hyn, nag oes e? Mae pob math o ffaith a lliw gwahanol tu ôl i'r testyn. Os ni'n defnyddio lluniau, os ni'n defnyddio ffotograffau, i ni yn tocio nhw i siap cylch. A cadwch yr arddull y dyluniau yna yn gyson, os allwch chi. Right. Licen i weld ein... Siwman rhan ti'n siwan, dyna wel? Wel, ti'n mo be, ti wedi mynd trwyddo popeth yn arbennig, ond mae'n fi a ti'n hollol wahanol, bod ni wedi bod yn neud yr un, ti'n modd, pethau, ynddo fe? So fi'n edrych mlaen i weld beth mae'r dysgwyr wedi bod yn neud. Ond coen fi gyda. Maen nhw'n hollol wahanol. Maen nhw'n eich ffab. Cofia, fi yn teimlo bach bod e'n teimlo fel train tracks. Ti wedi joio'r llunellau yna, ydy? Ti wedi joio? Ie, felly, chymod, rowch chi mewn fwy o ffeithiau, dotio nhw amgylch y lle, beth oedden nhw'n gwisgo, pa fwyd oedd yr Rhufeiniaid yn bwyta, pa flwyddyn ethon nhw gyrraedd yng Nghymru, chymod, lot o ffeithiau bach i chi roi, sy'n rhaid i bopeth fod ar y map, chwaith, lle nhw fod jyst yn ffaith mewn cylch, a testyn dros i benne, sy'n rhaid bod popeth yn pwyntio at le. Ond dyna fel i ni yn gyflym iawn yn gallu creu ffeithlyn a creu gyda naws yn hyn. Yn gwmws fel y gwahaniaeth rhwng un ti a fi fan anna siw, a mae gyd wedi cael ei arwain o'r dewisiadau na nes ti, yr cefndir, y lliwiau, y ffont. A unwaith i ni wneud na, i ni gyd off ar drywydd yn hun, a bydd gwaith pawb yn edrych yn wahanol. Chos, so ni moyn bod gwaith pawb yn edrych yn un peth, mae hwnna'n ddiflas, ni moyn bod pawb yn gwneud pethau gwahanol. Wel, na i.
Ti'n iawn. A cofiwch rannu eich gwaith ar y cyfryngau cymdeithasol a'n tagio ni, a allwn ni ddangos nhw wedyn yn sesiwn nesaf ni, wythnos nesaf, sesiwn ola ni gyda Meredydd. Diolch yn fawr ti Meredydd am ddysgu ni siwt i wneud. Beth o ti'n galw nhw? Infograffig o ti'n galw? Ie, infograffig yn Saesneg, ffeithlyn yw'r gair Cymraeg ar gyfer. Ffeithlyn, gret. Diolch ti Meredydd, diolch i chi ddysgwyr am ymuno a chi athrawon. Welwn ni chi gyd wythnos nesaf am fwy o ddilynio ar Adobe. Diolch Meredydd, hwyl! Hei, hwyl!